Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gelin bohçası nasıl yapılır makine ile annem terzi olduğu için ustalığından biraz bahsedecek. Evet anneciğim, bunu nereden temin edebiliriz ya da şunun adı nedir? Bu Biraz kordeleyi tuhafiyelerde bulabilirsiniz. şöyle göstereyim. Metre işi satılıyor. Şu şekilde bakın. Adı ne? Ne olarak geçiyor? Süslü kurdele mi? Ya süs kordelesi işte. Tamam. Şeyin kenarına geçmek için. Peki şu sateni Şu da bakın tuhafiyeden almıştım saten. biraz şey Evde de vardı. Bunları değerlendirdim, getirdim. Öncelikle kordeleyi kenarını katladım ve daha sonra üzerine kordele geçtim. Buraya da böyle kalp şeklinde bir desen koydum. Peki anneciğim, mesela makine bilmeyenler bunu elleriyle yapabilirler mi? Zor mu olur ya da güzel mi dikmeleri lazım? İnce dikebilirler ama makine daha sağlam. Bitti mi şimdi bu? Evet, bu bohça Kalp şu an deseni. Evet arkadaşlar, bir de başka bir detay daha var. Söyle anne. Bu saten mesela bozulmaz. İstediğiniz kadar yıkayıp kullanabilirsiniz. Ama mesela hazır bohçaları ben gördüm. Çok kötü bir kumaştan yapıyorlar. Tek bir yıkamada dahi bozulabiliyor. Hem daha pahalıya geliyor. Şimdi böyle bir saten ne kadardı anne? Ne kadar aldı? En fazla bir bohçalık 10 TL'liktir. Ama hazır bir bohça emin olun daha pahalı. Daha da kötü, yani bir kullanımda dediğim gibi bez gibi oluyor. Yani hiç güzel olmuyor ama bu zaten ömürlük. Bu hiç bozulmaz. Anladım. Şu şekilde bir saten. Evde varsa onu da değerlendirebilirler. Evet. Ve daha sonra bunu kare şeklinde kestim. Kenarını şu şekilde katladım bak. Şu şekilde kenarına katladım. Makineden geçtim. Bunu elle yapabilirler mi? Elle yapabilirler. Elle şu şekilde yapabilirler. Mesela Gizli dikiş mi? şu şekilde, evet. Şöyle görülmeden şu şekilde gizli bir şekilde dikebilirler. Çünkü herkesin makinesi yok. Hani evde yapmak isterlerse. Yani. Tamam. Arkadan bir gösterebilir misin? Bu hangi aşamaydı? Diğer yüzünü de göstereyim. Bu şu kenar fırfırları takılmadan önceki hali. Çünkü zaten kaygan bir kumaş olduğu için önceden dikilmese sonra da danteli üzerine kabul etmez. Öyle mi? Evet. Tamam. Şu şekilde dikebilirler. Bunun ne sateni diyecekler peki? Normal saten kumaş. Bunlar kalite Değişiyor. Evet. Yani daha iyisi ve daha kötüsü vardır. Makinesi olmayanlar için işte sadece bir örnek olarak göstereyim. Daha sonra tuhafiyeden aldıkları bu kordeleyi aynı şekilde görünmeden şu şekilde geçebilirler. Makinesi olanlar için de çok kolay. Makine çünkü hemen geçiyor, yani bunu şimdi dikmek bir gününüzü alıyorsa makineyle 10 dakikanızı alır. Anladım. Dört kenarına bu şekilde geçildi arkadaşlar. Bu şekilde, hatta gösterelim. Şöyle. Şimdi kullandığımız tül bu şekilde arkadaşlar. Kurdele, tül. Böyle temin edebilirsiniz. Ve bu şekilde bir desen vermiş annem. Kalp deseni. Ortasına yuvarlak. İstediğiniz deseni verebilirsiniz. Şu görüntüsü bile çok hoş oldu. Gerçekten yeşilde beyaza çok yakıştı. Tabii siz kurdele renginizi daha farklı, böyle canlı renkler olarak temin edebilirsiniz. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.